ase maana ye county ya Nyamira obo kurumi bororo igamba taibone ese ndagete na mpasa Nyakundi aje gotosabera pasta Nyakundi onye kwaroche ese mitandao tokarangeria assembly eiche senate eto eresenga nkieko erechiwe seche bekirualia kwa gachi assembly yatumekere 160 million bantu mbanya basoro omo clerk na ndibo sina bana ba minto kurubuke tutwa omo clerk okorukonyali agapi ese tole agatenga chibese chiakanire 40 million arusi ritabo omo signatori ese chiasoete gochi njiroche kai pastor tokateba ne senate omwana oyo omo clerk irane atoreta na masakaronsi pi torena ngaichibese chichiete bueno tuamanyira konyora matuka 14 buna koera abaye musie baikaransira watebire mbata getie record yeyo era twese senate iko bata ko butomo clerk elinda mangana itara kana abundo ya bantu bami ene erdo ko ka impunity na ndi ndaite ko sabo mo chairman we county public service board oyuro mo speaker ito aligereria mbeye ko gusa bone ga bantu bata ida accountability iko bata ida kare shiringi emanya kanisa yakora taki esejie no mugaba doito okoro kwa mosinyari ikira na role executive ye county amos kimwo minyari ndaite matainga nere aigoro goto arore mbe bune okoraki bune ko gusa abana inchi balidire omode ngomoka tenya kitari mari watakala tiki tai ntwe bantu tokoro kwa baseneta igoto goto machibe ese county omugaba na bune chief executive aikaranse na baye musie bato bangerekere ward chibese chiko lakini gogo chikobwati kwanya ora chiko Nairobi buya chiwe Nyamira chakoraki chiasira bona baye musie baito abu bacha orire tuanjete abaye musie na bwe katiba ya chingurunga ekere bintu bya sarekire rosi file etomwana lia senate Nairobi na barabuto da ko batebinga our honorable MCS Wadimo Robis read the signs of the times talinga ekero ebintu bigo ke assembly mwato begere sigina chabuya ditokanyete mo bange morosie file boronge toibona mwasirire boganda na ndebintu byakoraki bya change hiyo si ongwani igonda etaba aba MCA baito no mo speaker babeke accountability igoro elindo mo governor atumie chibesa chiko che county ya Nyamira koleta maendeleo amagenderero isaba ninji akuna kuka ni kwa wananchi be county ya Nyamira njawano tindi mo wimendele kukora ache Jerusa na acha ro manyana virus umo gina na acha ere ro manyana gosora gai haya yango mo direct